Dayanalım. Kurtulma Yolu'nun partizan bulmağında bu bayramız taşı çok ödedir. O şükür kendine. Hayır, anlayın mı lan? Kurtulma Yolu'nun özgür sert bay, sert bay. Arif bay, sert bay. Verse ya mikrofonu. Azı, azı. Caramaydı, çıktı. E, pavarlık almadığını gidiyor ki. İki, bir yıldız. Hayır, hayır. Rahmet aylayın mı lan? Bugün yerge as verip. Toyur bul özü bul öngürde bir 40 yıldın köleminde bolmağan toy. Kopardı közünü aşıp elde bata alıp Allah Tağala sendelge berdende berek Allah Tağala sendelge bereket berir. Ömür jastan uzak bol. Bala çağaların kızıngız elderin sağ bolsunda. Bükül Qazaqstanğa belgili azamat bolsunda. Rahmet. Ağzımın geldiğinde kendinin kılması Şora sakaldın balası Şora sakaldın balası Şora sakaldın balası Beka balonun takımında git bana çatkan şartayı bari Hep beri geldi azamat bile Beka balonun da sınavdı kadirme davayı Şadiyar, hadi say. Şadiyar, bir oğuz bir. Bir oğuz bir. Bir oğuz bir. Bir oğuz bir. Bir adam bunlar bu sefer. Açın şunu arkadaşlar. Kötür, tamam. Korka pavarını takımına kimse kancakları var. Kanca değil. Yok, olmaz. Hata benim. Tırksan oğuzuna gelgen, Edinet Bursa'nın Takınişka, Өткір есімді атымеген Өгіз қой өгіз қой Өгіз кетіп қалма Кетіп қалма Бұрда қалман дастапты 40 мың кетті ма? Қанша сағы? Е, 20 мың Келді ма? Екі! 20 мың келді! Салым көңі әрі жатыр 20 мың келді! Бұл бұл тоқтатын үшін Осыны бір шапсын деме, болды енді, осыны айтқан кезде жүрер болды. Кеше болды. Болды, қайта айта бір жылдай өзімді. Көтер Палуан! Көтер әнді ескендір Палуан тікте байдан әнді! Сізді төзің әнді ескендір Палуан тікте байда! Orada babam geldi geldi, sizi kıldırmayı aldın da. Kavet degen ay. Geldi geldi de sopalar sizdesin. Kıldırmayı aldın da sopalar. Da sopalar aldın da kıldırın. Da sopalar aldın da kıldırın. Orada babam geldi geldi, hamay kur.
Жана осы жерде көзсүн берген болатынбыз. Соларга табыр. Кешеге айтылган мына арталашын басын болсун. Өлүбек мырзанын көкпарында салымды болдуна. Осы сиздердин көк сарай элин таңтып жүргөн осы мына жас болгон Абай Палуанга бир кошеметер койдуруаааи көк теңгелесин даты менен Абай Палуан дастапты кадырменди агайындары. Бир адам кезектеп жүр анау көтөрүп беретин аттар. Минимум теңге. Минимум теңге аракеттерибизди жасабыздар. Көтөр Нарбай Палуан. Айналаң колуна Нарбай Палуан. Көтөр энди. Мына Абсолют келди мекенден келген Халкабай көкөмүздүн мына Халкабай көкөмүздүн Пакнишка Чыңгысхан эсимдүү аты менен жеке дага бир кабалан айдап барды мына кадырлуу агай. Эй, берекелди. Эт керек анандай эт. Ашардыш. Ашардым. Баш. Таштады. Әдем. Үлкен, үлкен теңге. Айтпай, мен бүгін мені бақтайын, адамдар. Құлап кетпеймін ғой. Жанага кереметтен салымда Аксобо төрөнүн тумасы Абдакаровдун мектеп тарбиясын алган Халкабай көкөмүздүн Чыңгысхан эсимдүү аты менен Кожагул Кайрагулунун өнөрүсү Нурка Палуан дастапты кадырменди агайындары. Жылдыз мырзаның Пакнишка
276 менен бота команда сапта кадыр мелде. Бөлмө команда сапта кадыр мелде байдыра. Оңжусун Дәүләтләр бабат. Мырзалы Пахнешка Лексис есімді аты менен Бегмурат Балуан бастады. Кеген алдарды ізіне ауысамыз. Нарбай Балуан ортага сабан атаса, жакса кана салым берилди. Жуттардын фири жаман го шушу. Жакса кана, кедоро көй, ортага түшөтүрдөсүн. Түшөтүрдөсүн, мен жамаага карайын. Кедоро. Ташташын, басып алган анау жаңа. Калага карап тур мен, кедоро караса жерде ма? Басып алган, басып алган. Таштаган жок. Таштаган жок. Жерде эмес дейди. Бір өгіз, екі серке, бір тоқты барбаласын. Бір қой. Қой дей бір. Ой, екі. Бір өгіз, екі серке, бір тоқты. Сау ол. Ой, әрекеттеріңізді жасамызлар. Абай, әнге, абай, әнге. Бір өгіз, екі серке, бір тоқты. Шардарынан келген Яс мырза сізді сол қанатта шақырып жатыр. Шардақты сол қанатта шақырып жатыр. Көпірінде Бағлан Палуанда тиіп жатқан жағдайы бар. Бағлан Палуан сол қанат қайдаланды. Шықпайды ешқайсы. Ашып кет бір адам ғой. Шықпайды ғой ешкім. Тарды көріп қой. Бесін. Бауыржан кәсіпкер. Бұл кім? Сам-сам келді ме? Қолдырсын ба? Арыстан келген жеке кәсіпкер Малықтай Бауыржан Мырзаның аты менен Малықтай Бауыржан Мырзаның Бақтай Бауыржан Мырзаның аты менен Бағлан Палуан бастапты қадірмен ағайындары. Осы эстраданың еркесінде жүрген туған ауылымыз айтпақшыдай жердің атын жердің тұрмайдың осындайды. Жерді қатыным бар, жердің тұрмай, жерді атын бар деп осындайды. Көкпай саласында өзінің өнесі қосы жүрген бірі. Бақтай Бауыржан Мырзаның аты менен Бағлан Палуан бастапты міне. Бауыржан ағамыздың аты менен Бағлан Палуан бастапты. Жүрген екі Сұлтан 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 Сұлтан
Мені жаңаға осы жерде бір өгіз, екі сірге, бір қоят, бір тоқтатыған болатын біз. Сол салынды мені Абсолют өмірінің тумасы, Абсолют өмірінің тумасы, Мұрза Құлқарияның немересі, кешегі мені Айтуғы, Айтуғы мені кешегі. Кешегі не бір тойладың ақырын салып жүрген мені? Бағдан қолған дастапты. Атап қойғанбыз. 20 мың теңге еңке. Тіктеп айдайлар енді. Екі өгіз, екі серке бір тоқтан жалды. Ой, протоколы сіздесі енді құйдырмайдандыр енді. Ескендір тонлан келді. Ескендір тонлан келді енді. Айналай, қолына дамай көтер. Шабын қозың атыңды жаңа. Жаңа, қай сынақ қашып? Ең ұқтырды қашып? Ағылан барғанды. 20 мүн тенге! Ол әрекеттерімізді жасаңызды. Әрі? Әрі? Қырғызстандағы Қамада Бағзат ағамыз өзіңізді тәртіпті шақырып жатыр. Жоқ, келе жоқ. Қамада бағза қаламыз болса, сізді шақырықты шақырыншамыз. Құдыр құлыр! Екі, елі мүн тенгі! Жаңағы салында, жаңағы салында осы жерде бағдан бауан салған болатын мұны арыстан келген Бауыржан Мырзаның аты мен. Анықпайды қайнағасы. Бауыржан өшіріп жүр ме? Нағашы қайнағасы. Әй, маңтай бұл ол да. Маңтай бұл. Бұл көзіндер айтаймыз. Құрыр, қолыр!
Енді басқан кер болса, ол енді. Міне, керемет болып қалды, шаң көтермейді, не? Е, қошы жақсы. Қырғыз алып болды. Су құямыз дегеніміз осы ғой кешегі. Жаппайлар баға қарап. Ой, қарбай, бұл ешкерге жат енді. Қарбай, бұл жат енді. А, жерде жат енді. Нағаш үстіндесің. Ой, бекен нағаш үстіндесің енді. Айналды енді, құйдырып айналды енді. Ой, бәрекелді міне. Осындағы Елді басқа. А, микрофон. Ана, қол тиіп кеткен жоқ па? Нұржан? Соңсаның алты бата беріңіз жаңдырып берейін. Кар беремін, достар не беремін жақсы. Жоқ, жарасырбай қыз үшін атып тұрасыз көп барды. Жоқ, айналмада көп бар ғой беремін. Жоқ, окей, бұл жоқ. Бәрекелді мұна 5 күн жалғанда қолдағы бар жақсыларымызды бағалап, саралап, бүгінгі тойды адалдап жақсылап шауы басақ деген ниеттеміз. Сапко Мұрзаның аты менің, Ескендір Фалуан Газзапты міне, Қозылқын елді мекенінің тумасы, бір қоқтарда үш рет машина салып, Айу деген атаққа ие болған палуан міне, еп бәрекелді азамат, жаңа осы жерде қозырсын берген болатынбыз. Көк бар қойда? Көріңді. Таста енді есілкен. Жердеме. Таста. Таста, ят болады, біз көріп тұрып неяқтанды. Жіктер тастаңдар. Бері, алдырш бері. Бері, ана аттың басын ұста, мен жеркеде орамаған көріп тұрқ қолды. Бері, алдыр неға. Ешкімі ақымақ емес қолды жерде тұрған. Ортаға алдыр бері, тастаңдар ортаға. Ортаға тастаңдар, жіктер. Бүгінгі тойдың адал өткен бәрімізге жақсы ол. Тастайды.
Yetişti mi? Geldi. Jalonga qarap tur men. Keldi. 260 tenge. Azamat Polvon tikte baydan endi. Ey aynalay qo'lingdan tikte bayday ber. Nagasi hayda endi. Arshingda Polvon sindasin. Bota Polvon elding endi. Polvon. Dostlar Polvon ko'tardilar endi. 60,000 tenge. Ömür деген көл екен, жүзіп жүріп өтерсің, дүние деген шөл екен, бейнетпен зорға жетерсің. Бұл өмірден алтыннан сарай салсаң да, бәрібір тастап кетерсің, тіршілікте сыйлассаң, мұратқа сондай жетерсің деген емес пе қадірменді ағайындары. Мына бір бес күн жалғанда сіз біздесіп, бүгінгі тойды адамнан жақсылап шығу болайық. Бота Полвон! Қолды көтеріп бара жатсыр ғой бөбек қобыл. Реклама жасады міне. Бота Полвонның тағымында кетіп бара жатқан жағдайы бар. Кешегі міне. Шекаралас міне. Жетісай елді мекенінде. Атымен салымды болса, бүгін міне осындай тойда салымды болып жатқан жағдайы бар қадірмен дағайындары. Балкария болса, келіңіз сөзге тиек етіп, осы жерге ақ тілегіңізді айтып кетсеңіз, сөй төріне келіп. Міне кешегі небір тойларда салым болып жүрген елім вагин есімді атпен Балғынбай қарияның елім вагин есімді атыменен Бота Полвон тастапты қадірмен дағайындары. Таста енді бақтабан. Абай, абай, абай! Жинал, жинал, жердіме! Екі! 60 тенге! Алпыс мың тенге әрекеттеріңізді жасаңыздар. Бәрекелді міне жаңағы елім вагин есімді аттың егесі Балғынбай бөгемізге бір тілек берсек. Ал құрметті көкпар жар қауым міне бүгінгі керемет көкпар өтіп атыр. Айналайын мынау бұрын құны мақалларға өлдір жалмай тұрып аймайды деген. Құда қаласа мұны ары уақытта бір ұрда отқан шығар. Құда қаласа еш уақытта жаманшылық көрмеңдер. Өсе беріңдер, өне беріңдер, өбірлі, шүбірлі бола беріңдер Құда қаласа. Мұна ендігі тойын, Құдай көкпарға енді той көкпара жоғасын Құда қаласа. Құда қаласа көкпарың ойнап көріп, аман әсет арға десін. Амин, Аллах Акбар. Ай, бәрекелді, сіздердің өнегені шалдарыңызды бері берсін деген ниеттеміз. Ақсабат, Ақсабат елді мекенінен келген Шырақ сақалдың баласы Ерәділ көкеміздің Чорди Мұстанығ есімді атыменен Өзінің баласы Бақыт Полвон басып кеткен жағдайы бар қадірмен дағайындары. Бәрекелді міне, Ақсабат өмірінің тумасы, Шырақ сақалдың баласы, Ерәділ көкеміздің, Чорни Мұстанығ есімді атыменен, өзінің баласы, Бақыт Полвон бастапты
деп отырмын да қалыңдар. Жаңа ат міне. Жасайынан баптап, осы көкпарға ұлсын деп, ниеттен келеген, құдай қаласа осы ниеті қабыл болып міне, небір тәйтелерді салын деп жүрген жағдайы бар. Шора ақсақалдың баласы, ой, ерәділ көкеміздің, Черный Мустанг есімді менен тақ полонда сапты қадірменді ағайындар. Оу, қадірменді полондар, ат төбелер, аттарыңыздың белін тартыңыздар, қапыда қалып кетіп жүрмеңіздер. Ақырғы салым жақындап жатқан жағдайы бар. Қасығанды бақтайын. Жүрдіме! Ниеті қабыл мұрат асыл дейміз. Құда қаласа отырарықтарды мына Наурыз мейраммен құттықтаймыз. Той той қыласын. Палуандар тақымы талмай аты сүрінбей той аман есен тарқасын. Ниеті қабыл мұрат асыл болсын той беріп атқан кісілердің. Осындай той бәрімізге жұқсы болсын. Аумин, Аллаху Акбар. Ал тойдан тауықтай тілім көке. Шыры келді мекеніне келген Қымыран заводының президенті Найман Оразан ағамыздың атымен көтер талан елді қай қолуын болса да әліп кетті да жатыр елді талға жат елді досы талан студиясын тоқтат елді атты Достан Палуанға тиіп жатқан жағдайы бар құдай қаласа. Бәрекелді міне, Достан Палуанның тақымына тиіп жатқан жағдайы бар. Бәрекелді міне. Аяқ сұрып кеткен ғой ма? Құлап түсіп атып тұрып кіреді. Есесі тұрып та, дальше кіре береді. Бәрекелді. Әй, керек есімді аты білін, Досбол қолуандасы. Досбол. Мәке. Арыз. Әбді қарияның мені немересі Досбол қолуан. Досбол қолуанда сапта Зиядин Қарияның Пахнишка Бәлтерек есімді аты мені тастапты қадырды да қайындар. Тастады. Ортаға бақ. Ортаға. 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 Ортаға.
бір жіберім деп деші. 20 мың ата жүрді. Ей, ата! 20 мың ата жүрді. 20 мың ата жүрді. 20 мың! 20 мың! 80 мың тенге! Ұят болады ғой, ұят болады ғой. Қаншама жинап жатқан абырой 500 төгіледі ғой. Ұят болады, осынша еңбегім бар, боқ қалам деп, өздері талдырып кетті арқылы дейді. Кім болмасын. Иә. Ана мысыш ана. Берін, берін. Бота балон. Копар беріп жүрміз, үстінде әлестір.
Thank you.
Әкемнің шешеме үлкен бір аскот бар берсем деп, ниеттенген екен.
Құдай қаласа, ниеті қабыл болып, Мұраттар асыл бола берсін деген ниеттеміз. Ал енді кішігірім болса Анықбай бөгеміздің сіздерге деген рахмет тыңдаңыздар, қадірмен талап қабылдар. Досбол! Осындай тойдан тойға, тойдан той сіздерге жұқсы бола берсін. Осындай ауызбіршіліктің арқасында осындай жақсы тойларды көкпарларды шауып ала беріңіздер. Дендеріңіз сау болсын. Мұн қазір соңғы сауын болады. Атай сөйлер. Ал жіктер. Досбол! Осы ғатағы бар тастасын дейді. Ортаға тастатсын, а, давай. Таста! Досы, болуын! Сен ел көрінжесің, той көрінжесің, білесің. Бүгінгі тойды пейшілігіне де қарайды өзің. Бері сабанға келіңіз, досы де! Бері сабанға келіңіз! Таста! Таста бол! Таста! Айтай! Таста қанша? Таста сөз! Yeah.
атты көйлек. Көтер танымал. Бұл атты көйлек. Бұл атты көйлек. Бұл өлкер атты көйлек. Bağlan kötüme! Bağlan kötüme verin de! Bağlan kötüme! Bağlan kötür! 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 Bağlan kötüme! Bak kötür yiyen de! Aynalan bak kötüme! Нағашы деген асыл жан, жақсылығында асырған, жамандығында жасырған, іздесең де таппайсың. Бұл